Akkur var ekki gaman að komast á fótboltavöll aftur og spila svona fótbolta? Jú, hrikalega gaman. Hérna, þetta búið að vera fyrir umferðin svolítið meiðsli og veikindi okkar bull, þannig að ég vona að það sé búið í ár. Hörku framistaða, leggur upp mark og varst að djöflast. Ég leik sem skipti okkur heilmiklu máli, hefur þið ætluðið okkur að vera með þessari deild? Já, mér ást ég koma ferskurinn lengi, ég fekk að hvíla þarna síðast í veikindunum heima og það var bara endur nervur, en hérna ég vil að skora líka, það er að kemna að skora sem sagt. Hvað fannst þér það sem þú voru að gera í dag sem þú ekki verið að gera svona síðustu vikur í síðustu leikjum að segja? Mér finnst bara að hafa verið núna undanfarin leikjum vaxandi, svona stígandi okkar leik. Við erum komnir með svona það lið sem við viljum kannski, að höfum verið að spila á, það er aftur allir heilir og hérna við erum svona fundið sjálfstraustið aftur, hérna mér finnst að traktorinn sé komin í gang núna. Þegar trakturinn kom í gang, þetta var ekki, þetta var ekki opinn og svona fjörugur leikur, þetta var svona stöðubarátta lengstu en öflug mörk sem þið gerir. Já, ég held að þegar við spilum svona það sé mjög erfitt að mæta okkur. Það er allir fastir fyrir og við erum vel skipulagðir, þannig að hérna, ef við höldum þessu áfram þá ég góð að trúa því að við getum komið okkur aftur í toppbaráttuna. Toppbaráttan er ekki langt undan, þið hefði ekki unnið síðustu fimm umferðir en þessi sigur skilar ykkur í þriðja sæti, það er sem segir að það er ekkert útilokað þegar Stjörnunni í sumar. Nei, alls ekki, með hvernig fyrir umferðinni hefur spilast þá eru einhvern veginn allir að taka stig á öllum og ef við spilum svona í sætnum og náum að halda smá jafnvægi í okkar spili þá ef við trúum að því að við getum skriðið allir aftur. Smá aksjón undir lokin og pústrar og læti, fannst þér þetta leikur sem var fysikal eða er þetta bara svona þegar tvö alveg lið mætast? Ég sé líka bara að blanda að þreytu líka, það er bæði liðum að spila Evrópuleiki og hérna að spila inn í og voru pirraðið fyrir þú þreytur og svo náttúrulega þetta er bara líf og dauða að komast upp í topparann er bæði lið eða svona að vera með og eðlilega var það mikið undir og þá verða menn og svona vatna skapið í mönnum sko. Ok, takk sem þess.